Rhyw 600 milltir i'r de o'i phrif ddinas Buenos Aires y mae talaith y Chubut, un o'r 5 talaith yn rhandir Patagonia, ac yno y mae Bai Madryn, lle glaniodd y Cymru cyntaf gan mlynedd yn ôl. O ddilyn yr arfordir fe ddeir i aber yr afon Chubut neu'r Camwy, lle y saif Rawson heddiw. Ond glanio ar greigiau Madryn ymwnaeth y Cymru a chroesi yn ieldir y paith. 20 milltir o dir diffaith sy'n aros yn ddiffaith hyd heddiw, ar wahân i ambell lecyn lle mae rhyw ffermwr defaid wedi cloddio pydew a gosod peiriant i asigno dŵr o golyddion y ddeiar. Wedi chi ddisgyn o'r ucheldir anial yma, dyma gyrraedd aber yr afon Camwy. I Rawson, prif ddinas talaith Chubut, nad y fwyaf o ran maint o drefyr Dyffryn, trelew rai milltirodd yn uwch i fyny o'r fwyaf a'r bwysicaf o lawer. Pentref cymarol fach yw'r Geiman, sy'n sefyll yn un o'r annau Cila'r Dyffryn, ac yn uwch i fyny eto, feddwch at bentre arall, Dol Afon. Rhyw 20 milltir o hyd i'w Dyffryn y Camwy, ac yn ymrywio o 2 milltir i ryw 6 milltir o ran lled. Ac o bob iddo, y mae'r silff, y baraca, yn solat ar y gorwel, yn ymestyn ymlaen ac ymlaen yn ddidrigaredd. Bedwar 20 milltir o ben uchel Dyffryn, yng nghanol y man bryniau, mae'r argau newydd, testyn trafod a testyn gobaith i wir y Dyffryn ers blynyddoedd meithion. Ac o'i chwmpas a thi hwnt iddi yr ucheldir anial, bryniau twmpathog ac ambell i bwt o bentre, pentrefi y fydyddiwyd yn dol y pli ar hyd yr Indiaid gan y Cymru, ond sydd wedi mynd yn las Plumas a Pasos dos Indios yn iaith y wlad erbyn hyn. Yna, ar ôl taith o ryw 400 milltir o'r Dyffryn, dyma ddisgyn eto o'r bryniau i Gwm Hyfryd. Rhyw 9 mlynedd cyn diwedd y ganrif ddiwethaf y deiwyd o'i hyd i Gwm Hyfryd, ac mae'n dysgu'n balchder o hyd i'r Cymru, mae bechgyn o Ddyffryn y Camwy oedd y mwyafrif o'r fintau a ddarganfu'r darn toreithiog mawr dir wrth droed yr Andes.